Bojongmani khususnya 02 telah unggul memenangkan calon presiden dan wakil presiden, yaitu Bapak Prabowo Subianto. Dan nomor 1 telah kalah. Nomor 01 telah mendapatkan suara di Kecamatan Bojongmani, mendapatkan suara 4.729 dan 02 mendapatkan suara 8.295. Harapan kami rakyat Kecamatan Bojongmani kepada seluruh rakyat Indonesia dimanapun berada harus membuat video biar tidak ada kecurangan. Di mana letak kemenangan Bapak Prabowo itu harus divideokan biar tidak ada kecurangan.